Pini an ke neli kachinite pulote ingdeng kethom kechoklo bon. Sitame ilitum ekut kechedok ahut ke, KAAC pen pen thurpak pen sada nangchitudun. Anjot akali si KAAC alar abang ke akehai CEM si, CEM name ridak ringlo. Sitame pini ilitum ningkan kethom kechok, laso a ningkan kethom kechok, laso katalon along nanglitum pen council atum aphan kephak mo avedet ma? Lalo. Atheke neli kachinite pute ilitum akehai CEM sir ke ilitum alamtun song throk alamtun pen apotsi alangli ke honorary a doctorate tame alangli hala tame alangli ke Ma ilitum cadres aphan nangkachechak inut along pen lakh ni an neli nanglitum aphan special packet nangpipo pusi nangkachechak do. Sitame 2021 pen pining 2024 an ke ningkan kethom asar tale nangpleng kado. Seta pini arni an ta ilitum theklonglelang. Labangso aphuthak apot kerap atum aphansi karju kangtung mane nanglitum chingki dambomlo ma pusi neli ke la ethe nangkarjuji aphansi arjap iklo. Lapen hini alamthe abang ke lahenlo, ilitum CEM sir Tuliram Ronghang alangli methang angho pen kaningje. Nanglitum cadres atum aphan an elong adim longle nangthik pisi nanglitum aphan rong rup nangpachokim pipo. Lapen longle apatta sitame nelitum konsir hoi pen nanglitum aphan nangpipo pusi alangli methang angho pen kaningje. Seta pini arni an ilitum labangso alamthe theklongledet apotsi neli ako laso alamthe ta nanglitum aphan nangkarjudun. Lalo. Lasi labangso alamthe nanglitum kerap mate officer atum chingki dambomlo ma mate chingki kelang ma. Jongsi chingki kelang pulotangte nelitum tong nanglitum along nangkedun pen chingkidun ma mate nanglitum pen chingki tong labangso alam kevanji ma. Labangso alam kachiniji aphansi neli arjap iklo. Lapen kethom alamthe abang ke lahenlo. Ilitum song throk amen pensi ilitum chetoklo lapen vanlo airport. Dei, airport ke ilitum asong amen pensi chetoklo sitame song cadres atum halabangso airport kepiji along inut bak ta alongle kelongdun amen avedet. Lalo. Lasi labang ke neli arjudun do. Lapen kethom phli kechok abang ke solar project. Solar project ta ilitum song pensi ilitum kachetok si kevan. Sitame song atum abang ke non abang ke inut ta haladak amen klangdunde si akaprek kaprek kaprek atum si chot mane bang chiri pho, mane bang chiri kep, mane bang ke chiri krepho lapuson si amen keklang. La neli ta penang an tarlipdun apotsi neli theklong. Seta ilitum song atum abang ke lake klangthuthedet. Bang sar palamthe kapenong sar pinpo kechoji roi aso. Kachetok ilitum song atum si chetok. Seta kelongle ke ilitum song atum si kelongle. Laso apot neli nanglitum aphan karjudun kangtung son pi lamthe pen chorolo. Choro parpiklo. Te la karju an aphuthak kanglong song ton sinang. Ton nangli ningje deno. Last kaningje abang amen sonlo. Aphu pa siji song dei ma la mate nanglitum officer atum tong labangso alam chingki pen nelitum aphan birta nangpi ma la, laso alam lam neli karju ring kangtung ke. 2021 aningkan nelitum song throk chelangsi India government, Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen song throk chelangsi nelitum agreement chetoklo Karbi Anglong apharman. Lasi pini abang ke ningkan kethom kechok, lasi nelitum labangso ningkan thom kecholok si, kechok si katalon. Lasi nelitum la, nelitum leader do-an aphan chehangsi, nelitum song along jitu kechun kechunche pen nelitum kosonsi mane song chetokdet pen nelitum kosonsi kereng nangji ma pu lahai pen isi pini abang ke bidi suri kechipi. Mane case alam abang ke nelitum non ta government chikivoi lang. Lasi case abang ke ta soni do. Isi abang ke heinous lapen isi abang non heinous. Lasi non heinous an abang ke latum pajutlo. Tapi heinous mane hala abang aphan abop. Suspect lo he abop. pathilot. Lahai abangke heinous si latum palilo, lasi heinous case abang latum non police atum investigate bomlang, lasi latum non ke dep kenep ni detlo he, sitame halaso case abang non sa Pani si nelitum chingvamlo he, je non 70 ne an ke atum a-case pajutdetlo he, lasi non ako 70 a-case abang, aphai abang kali he, lasi a-case abang non ako 70 pajutpo pusi nangkechak. Oh, kali nangli karju ta mesenlo. Ye alam abang ning jangji ave, bang Karbi Anglong ke kopine ason bak agreement dolo pulote di kasorsar atum dopikpik. Lata ho alam. Pen halatum kasorsar vek atum ta, latum ta 10 seat for all pu ephan nangpu chokche mati. Latum ta ha athak bonam thekji ma, thekthe. Aphi nelitum kachetok nangkok kopi apot ma, lake ha hanghe ke, 10 seat pen pidai pu ke. Sitame isi a-system pen lo. Je alar abangke itum Karbi Anglong dobom Autonomous Council ke reservation kali ST aphan. Ta nelitum abangke chetok abang lo pulo je five seat abangke nelitum Karbi Anglong aso nangji pusi nelitum chetoklo. Lasi non laso Karbi Anglong aso 35 chetokdet non abangke latum seat bat mati. Pen for all pinangkok abang lapulo je Karbi Anglong ke Karbi det kalidet. Bang akhei datu. Lasi athe India aron along abangke inut akhei aphan pareng mong nangpu ke poisa nang. Dokove akhei do nangji pusi latum pulo je 100% si nelitum demand lo. Tame 100% ke upai avelo, 35 hala, pilo po 10 abangke lake nangtum reservation pi nanglo lake open for all nangpo. Athe nelitum chinilo. Mati nohok ta. Dak along tin ta bang akhei do kali mati. Non tame bang akhei nangbat-olo pu seme ko-an si nangbatlo. Di. Lasi nelitum matha lo hela kechojor pu abang nangpu abang lake chokche abostu ke kejor kali lake. Athe kechojor ya arat kopilo nelitum. Kejor ako. Halatum ta nangpachojordet pu nangpu ta adhikar ave abostu ke. Je halatum ta Karbi Anglong asor ta Karbi Anglong asor mati. Je kaprek kaprek atum XYZ nangpu la song kep, o song throk atum abangke seat kep chojordet. Ante alangtum ke kopi lake ton sorsar lo. Sitame halatum methang aji matha tha, amethang kengtong kopilo. Di, ne puji he, hala non kehangjo atum. Di, nelitum ang nelitum ke 35% abangke reservation vantheklo, halatum pilo vanthek ke. Halatum ke kali kalang ta kahilidunlo. Asong men upelo he, ta lason dopik kahilidun atum. Lasi la song pen nelitum foreign pen nelitum dolo, hilek aman chesongdet pen aphi. Ako nelitum kechetok chokche henten pu nangpudun abangke. Ko ye, ta chimatha nangpo. Lancho lam abangke. 2021 aningkan pen nangtum accord chetokdet pen kopi pilo, non an implement tang. Ka-implement pulo tangte bala clause lo lakh phli phli ta longlo. Anparke non ason la kopine, kopela Sainik School tangho, kopine solar tangho, pen ke la package B.Ed college a Guhala keba, Hamren along kimbomlo. Sonak thaksi non kevangjilang scheme he, lata nanglepo. Non nangli dolang he, pen la Prime Minister ta vanglo mati. Lasi Prime Minister along isong mangbong pen ke hala B.Ed college ke tanglo he, chengbomlo. Lahai theklonglo he, anpar itum case kono recently pini SP abang pulo je song pho atum abangke mane stipend longlelang. Lasi laso stipend abang ta, non chiklo ni pen aphi lo tangte nangpipo pusi pu he, chiklo thom thom aphan. Lasi lake clause suppose lake political matter pinak mati. Nelitum ke chetokdetlo, anpar baki la government atum akam lo he. Lake nelitum thangta dak ke pudunlo. Thik chetok lason bostu je agency ta babadun, agency pa alam alam. Lasi nelitum ke chetokdetlo, chetokdetlo. Lasi baki abangke la government atum akam lo. Pen government atum ta nelitum matha alam lo he. Nelitum ke non abangke chingvai avelang he. Sitame lake monit atum nangdot kedo he. Je la-an chesong pen ke pine election thurdun asonte pu nanghup abang do he. Sitame nelitum lahai political alam abang non abang ot-elang. Lasi mo kevangjilang arni jongsi chingvai do pulo tangte ahok lo, politics ke lake jondun nangpo lake. Ne dedelo he. Kadokave India Kachetok along ta lake, 2.4 along la parametry hai. Laso batai ponji do. Anpen non ini la Karbi Anglong Police pu along sitame penang aphan ke un-a kipi un-a ajakong do tik tik le ma ajakong lo kipi arat do lo ke. Lasi laso aputhak nanglitum pini kehang ason do ma? Mane nanglitum asong klembari lang do, lang do, nangthik pipon nangji ason ya. Labang ke kachingvai alongsi.